Понятно. Молодых людей ще цікавить, інтересує таке питання. А што крім русинського языка і літературы, што ще можуть учити? Ну, от мій внук займається футболом, добрый футболіст. О, ну, шпорт. Шпорт. Само собов. Наша програма, наші програмы бакаларські, маґістерські, то суть учительські. То значить, примарно абсолвенты ся стають учителями. Але тоты програмы ся штудують все в комбінації з дачим. То значить, маєме, што я знам, може 15, 20 такых пар, з чим мож штудовати языкы вшыткы, котры на універзитеті мож штудовати, анґлійскый, французькый, німецькый, українськый, російскый, не знам якый іщи, потім природознавчі предметы, біолоґія, дале фізика, не знаю, што іщи, техніка, а інформатика, або штось такого. Ну а потім спорт, факултет спорту є ту, так же є там комбінація учительська, русинськый язык із спортом споєна, фізкултура, так, русинськый язык, фізкултура, так же наша штудійна програма ся все штудує в комбінації з дачим другым. То значить, є то барз добре, подля мене, же є то так, бо, наприклад, у Сербії тото не мають. Они штудують лем єден русинськый язык, што є потім, кедь скончать абсолвенты, мають меншу шансу ся реалізовати на торгу роботы. А так наші штуденты скончать дві апробації. Русинськый язык плюс тоты предметы, што єм споминала, в комбінації, так же кедь ся не ухоплять в єднім, мають іщи все можность робити у тім другім. А так то у нас є то практично і наш універзитет то практикує довго, так же суть з тым добрі скушености. Так же наші люде в основі скончать русинськый язык, але они не мусять зіставати, бо молоді люде не зіставають ту на сході Словакії, они йдуть дале на запад, так же маєме найвеце такых, котры штудують з анґлійскым языком або з дачим даякым іншым світовым языком, так же они потім мають двері отворене ай до тых западнішых областей. Добре. Ну а потім мож, само собов, мож, кедь штуденты уж будуть прияты на штудії, так можуть собі записати предмет словацькый язык, наприклад, а за то уж не мусять платити. То буде уж частьов їх навчаня, гей? Так же тото є важне так само. Так то є, бо то є проблем цілого універзитету, за то, же на універзиті є вісем факултетів і на каждім суть штуденты, котры не суть лем зо Словакії, так же універзитет мусив даякы крокы, даякы міры прияти на то, жебы тых штудентів мотивовати і жебы не мусили платити за навчаня словацького языка. Так же за то понукли тот словацькый язык як язык, котрый собі може каждый іностранець выбрати і вчити ся го в рамках або попри свої програмы основні, котру штудує, а за то ся уж не мусить платити. І ще один вопрос. З якої державы у вас має більше студентів учиться за гатара? Но, найбільше в сучасности ся учить із України у нас. Так што, пані Анно, це мій внук. А, так, то є добре. Артур, так што. То значить, же вы будете такым мотором про нього, ну, да, же, куратором. Гей, жебы сте го поганяли, жебы ся вчив русинськый язык, цілый програм. Ну, дома то ясно, што мы говоримо по-русинськы, так як і бували курйозні случаї, поїхав в Київ, так розмовляю вже з знайомыми, так вони його не розуміють. Він говорить як по-нашому. Я українську розумію, тому що в школі вчиться українську. І має нахил до філології. Деякий нахил. Добрі, добрі. Так, то значить, вы теперка кінчите 11-річну школу. Ну, а маєте інтерес у русинськый язык? Маєме. Учити ся русинськый язык, так же, може, кедь сте были там, де є День отвореных дверей днеска, так, може, наші колеґове вам дали даяку інформацію о інштитуті, о можливостях штудія, што вшытко є змістом, обсягом нашої програмы навчаня. Так же знаєте, же то є русинськый язык, русинська література, ну а плюс в контексті того, же на Словакії є лем наш єдиный інштітут русинського языка і културы, просто нигде инде в Словакії не мож штудовати русинськый язык, лем ту на Пряшівській універзиті, што є лоґічне. Та взагалі в Європі немає, крім Пряшівського університету. Де ще? О, ще в Кракові. В Кракові і в Новому Саді. І в Новім Саді. В Кракові і в Новім Саді. Но а декілька років дозаду іщи было у Мадярську. Ага, так, так, так. Педагогічный інштітут Бешеня у Нїредьгазі. Гей? Но але професор Удварі умер, так же вшытко ся там розвалило, што є велика шкода, так, але даякы крокы ся роблять, думам, на універзиті Етвеша в Будапешті, же русинськый язык там понукають, але думам, же лем так, як факултативный предмет, же мож си го выбрати і мож з нього даякый, я не знаю, у нас даякы ся предметы учать, просто штудент штудує єден програм, другый програм, але він си може выбрати будь-якый предмет, котрый універзита понукать. То значить, може булгарськый язык собі выбрати, русинськый язык, латинськый язык а інше. Так же думам, же у тім контексті ай русинськый язык на універзиті Лайоша Етвеша у Будапешті фунґує. Але не є то цілый програм, ціла програма навчаня. Гей, так як у нас маєме бакаларську програму акредитовану, маґістерську ай докторську. Так же у нас є така вертикала од першого аж по третій ступень высокошколского навчаня. Так же, а тото не є ани на єдній універзиті. В Кракові мож штудовати лем бакаларськый, то значить російську філолоґію вєдно из русинськов, лем бакаларськый. У Новім Саді бакаларську і маґістерську програму, але не мають докторську програму. Так же мы єдині, дасть ся повісти, у Европі і у світі, де мож штудовати вшыткы три програмы у высокошколскім навчаню. Так же така перспектива у нас є, нашы програмы суть заміряны на, як єм говорила, язык, література, но але само собов, на Словакії, кедь же зме єдиный такый інштітут, а на Словакії русинськый язык ся вживать в іншых сферах, то значить не лем в школскій сфері, але в мас-медіях, у церкви ся вживать, у театрі ся вживать, но, в котрых областях іщи офіціално. Є ту урядна сфера, само собов, де штатны інштітуції зоз закона суть повинны офіціалны інформації передавати у языках националных меншин. То значить, мы много робиме зоз штатныма інштітуціями, котры потребують переклады до русинського языка, так же зато в нашых програмах суть такы предметы шпецифічны і шпеціалны, як наприклад шпецифікы навчаня русинського, шпецифікы русинського языка, наприклад, в мас-медіалній сфері. То значить, нашы штуденты уж під час навчаня мають можливосц сполупрацовати з медіями розличныма, чи з електронічныма, радіо, телевізія, або друкованыма мас-медії, просто дістають уж такы першы зручности набывають из писаня або сполупраці, кооперації з розличныма мас-медіями. Маєме такый предмет, як робота з драматичным текстом і основы акторської роботы. Стояв бы вопрос про нормованя підкарпатського, то, што вже говорилося. Ну, тут є маса питань, які вони стоять, але всьо одно. Оно може, якбы штось таке взникло, так уж бы была сильнійша мотивація і стабілізовати норму, утворити якусь норму, бо, знаєте, є інше, кедь є много приватных людей, авторів, котры собі вытваряють свою власну норму, але уж є інше, кедь є даяка штатна інштітуція в рамках вузу, котра властно є компетентна рішати проблемы языка, нормы і докаже обґрунтовати дакотры явы в языку, чом так писати, чом так не писати, же мы даколи і мы ся стрічаєме у нас з такыма, же, но, та у нас ся не так говорить, у нас ся інакше говорить. Так же, по-перше, знати ся добесідовати, а по-друге, мати філолоґів, котры знають обґрунтовати, высвітлити, чом то так має быти, а чом не так. Так же може взник такого даякого інштітуту, заміряного на русиністику, бы поміг ай тому процесу консолідації той нормы на Україні. Хотя є дуже много проблем, наприклад, у нас быв дописувачом Олександр Хуст, Олександр Купар, се його псевдонім, он пише прозу, файну русинську прозу, но у послідному номері мы не напечатали його новелу, тому што он не хоче і близько підходити десь до тых норм, які мы йому предлагаєме. То єсть, но, є хлопці, што додержуються марморошськый принцип, всьо, но, нам березькый, нам не подавайте, нам не треба ваші ужанські говоры, мы марморошського додержуємося. Но, розумієте, перебільшуються і потім йдуть всьо-таки, вертаються в журнал. От тепер до нас якраз дуже файна новина, файный поет такый, у Москві сам жиє, на заробітках там, заробітчанин, він туды забрав сім'ю, там робить, Сергій Тудовший. Він вернувся, він каже: «Я буду писати у вас», хоч спочатку він ся збісив, коли мы переробили были його новели, подогнали під норму. Не новели, вірші. То він: «Як мої стихи під норму, як я написав, то послідна крапка, так має бути». Тепер вже каже: «Най буде». Ну, так што воно пойде. Мене якраз, я говорив з вашою аспіранткою, бо зустрічалися у Варягі. Но, Ціпрякова? Но, і якраз мене дуже удивило то, што фактично вы убрали якраз там, де етимологічне о было, де дало у, і, у вас ы ще, так? Дало деякі говоры. Спиш. А, Спиш говорить, так. Но от якраз нас удивило, чому вы убрали і ближе до українського языка. Фактично, ну, коли норму пряшівського варіанта уробилися, вони стали з українським на 80% єднакими, розумієте? То єсть, ну, я старався все настаювати на тому, щоб брати ту норму, яка подальша від українського языка. А у вас це дуже много збігло, што хоч мали сте, наприклад, рунина, мы ходили в рунину, от, было у, рахуйте, ну. Воно є, само собов. Східноземплинські діалекты то є у, то є безперечно, но але у нас в тім ділі быв застосованый демократичный принцип. То значить, зышли ся люде, котры хоснують русинськый язык, лінґвісты а так далей. А вырішили, мали сьме першый конґрес русинського языка в 92-м році, но а там было вырішене, же котры діалекты возьмеме за основу корифікації. Принцип быв такый, же діалекты, котры територіално суть найрозширеніші. А тото были выходоземплинські і западоземплинські, само собов, східноземплинські, суть тото, што вы говорите, етимолоґічне о, місто нього є у в сучасности, западоземплинські там наоборот, там є і. Но але то было знову діло договору. Просто лінґвісты і вживателі русинського языка ся договорили, же будеме вживати говоры, котры мають рефлекс і місто етимолоґічного. То значить, то была демократична дискусія, договор а так далей. Зато же у нас могло настати і то, же могли люде або писателі, котры суть ай на спишу, присаджовати або давати допереду тото своє ы на тім місці, но, або просто могли іншы ситуації настати, але думам, же чом сьме і дали, то было звязане і з тым, же перша русинська орґанізація, Русинська оброда, взникла у Міджлабіцях. Так же властно туты активісты домінантны были з той території, а то є ікаюча територія, так же основі нігда не была дискусія на туту тему, же ци і або у, або штось інше. Так же од самого зачатку мы ся прихылили к тому, зато же Русинська оброда взникла там, Русинська оброда ініціовала тот процес, так же в тім ділі не были ніякі дискусії.